Nyob zoo nawb, hnub no lawv sib xeem noj fawm nawb. Lawv sib xeem noj fawm, ib leeg ob tais. Tus no yog niam laus hlob hlob, tus no yog niam laus nrab, tus no yog tus niam hluas thib peb, ntawm peb viv ncaus na. Koj lub npe hu cas? Qhia mas. Tus no hu Pais xeem Lauj, tus no hu Nkauj Neeb xeem Lauj, tus no yog Hlau xeem Lauj. Tig los tom no mas. Nkauj Neeb, koj puas xav tias koj yuav yeej zaum no? Nyiaj nyob no, yeej ces laiv kiag qhov no na. Yeej ces laiv cuaj phav. Koj puas xav tias npaj no koj yuav yeej no? Xav mas. Tsis ua kom tau na. Ib, ob, peb. Noj tiag, noj tiag, noj tiag. Tso YouTube. Xav kiag hais tias 40 phav thiab no mas. Txhob txaj muag li os, kav tsij noj tej mus qaug kom loj tsawv na. Fawm muag muag cov nqos kheej kiag. Tsis tso. Tsis pub tso li. Sib xeem noj. Hluas tais nqis phuam tsis nqis kua li as. Noj hauv kua, noj hauv kua, noj hauv kua, noj hauv kua. Tsho li, so tag mam mus hle ntxhua. Nkauj Neeb kawg yeej. Ntsia lawv tsis zoo saib li, ntsia hauv xov tooj. Ntsia xov tooj zoo saib. Lawv peb leeg ib leeg ob tais. Koj yuav lawv noj kom ib leeg ob tais, lawv noj puas tas no? Sib xeem noj kom tag li. Nkaj ntaub sau ntseg. Muaj ib tug yuav no noj na. Nqos kheej. Tshuab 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 tais tej li mus rawg ces tshuab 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 mus lus. Tab tom tag kiag no. Tau thib ib ces khaws nkaus nyiaj tsa tes. Pab noj nkaus kub kub cas nkauj neeb thiab es hlo nkaus noj nkaus tsis tshua kub nkaus. Pab tais pab rau kuv txob ntsim. Noj ntawd txhob rau kuv txob ntsim. Tam no neb mus rau nram Looj Hab plab tawg ntag ne. Nej nce hab plab tawg ntag. Los no tsis laib teeb. Ib chim peb mus tuav taas mij noj rau hauv. Ntsia cov no noj seb leej twg ho tau thib ib. Sib xeem tiag tiag na. Tus niam laus nrab yuav yeej tiag tiag li na. Nej txhob haus kua, tus nram no tsis haus kua, tus nram no yuav yeej. Haus kua. Tus no tsis haus kua, tus nram no yuav yeej neb. Zaum tog ntawd koj. Lawm, tus niam hluas thib peb noj tas ib taig pib tas tshiab lawm, thib no nws yuav laib nyiaj lauj. Tus niam laus hlob hlob nws pes so ib teg, nws txog siav dhau nws pes so ib teg tso no mas rov qab tuaj noj. Laus koj tsis xav online los? Tsis xav ua npav los? Tsis noj txias, txias na hlob, koj tais koj puas tau txias? Muaj muaj nqus tsuag nqos kheej li ntshaw hais xwb os. Txawv koj. Neb nyoog los? Los, cia wb ob tug laus no los sib xeem, xeem nrog tus ntxhais no na. Li ntawd na, saib na.